Tere taas kõik vaatajad, nagu te näha võite, siis on täna järjekordne videomaki ülevaade või siis test ja parandamine. Tegemist on JVC Showtime videomakiga, mille mudelnumber on HRJ305E. Ta on enam vähem töökorras, võrreld, aga tunduvalt paremas seisus, kui ta oli siis, kui ma ta sain, sellepärast, et nagu selle kasti pealt näha, on siin päris suur mõlk. Ja see mõlk ulatus päris kaugele siia sisse ka. Sellepärast, et terve see raam, mõlemad see osa ja see osa, olid siia sisse paindunud niimoodi. Niimoodi, et kasseti on enam võimalik see sisse panna ja see hoidis ka päris paljud siin kinni. Nüüd, aga ma võtsin siit ühe kruvi ja siit poolt kaks kruvi välja. Tõssin selle välja ja painutasin ta teistpidi tagasi, kuigi just kõige paremini töö ei saanud, sellepärast, et siin on näha, et see on veel natukene kõveralt, aga see eriti ei loe. Hetkel on ta enam vähem töökorras, kuigi minu lampist tulev infrapunane või siis ultraviolett segavad selle sensoreid ja ma ei saa seda tööle panna siis, kui tuli põleb. Ma pean tulla ära kustutama. Aga muidu on ta suhteliselt töökorras. Siin olev väike ajam, mis vahetab poolt, oleneb kummale poole, siis liigutakse kas edasi või siis keritakse tagasi. See on natukene liiga kõvasti siin kinni. Arvatavasti on siin mingi määre ära kuivanud ja natukene liiga kõvaks läinud. Nii et, aga selle saab ilusti ära õlitada. See tuleb lihtsalt, see tuleb siit sisse lükata. Ja see raam tuleb uuesti pealt ära võtta. Võibolla kogu süsteem seest välja ja siis saab ta ära puhastada, ära õlitada ja siis on taas kord normaalne. Aga lähme nüüd ette, vaatame, mis meil siis ka ees on. Nagu näha, siis on meil päris palju nuppe. Meil on siin Operate, ehk siis Power nupp, kui nii võtta. Siis on Timeri Start, ehk siis rekordimisaja Start, aja panemine. Siis on meil Timeri nupp ise ja siis on Stop aeg, millal ta peatub. Siis on kanalite valim, kanalite otsimine ja kanalite reset. Ja siis on programmide otsimine. Samuti on ees ka video ja audio analoogsisendid, mis on enam vähem hea. Võrreldes sellega, et ühtegi teist analoogväljundit eriti ei ole siin. Nii, teisel pool on meil stop eject nupp ja play nupp. Samuti on meil ka salvestamis nupp ja pausi nupp. Ning edasi ja tagasi kerimise jaoks on see suur nupp siin, millega on võimalik valida edasi tagasi kerimise kiirust. Ja kui kerimise oled lõpetanud, siis ta läheb tagasi, nagu näha, siin on pausi märk. See tähendab, et kui kerimine on lõpetatud, siis ta ise automaatselt ei lähe play moodi, vaid läheb pausi moodi ja edasi panna tuleb play'd vajutada. Tagapool ei ole meil eriti midagi. Võrreldes mõne teisega, mis mul on olnud, siin on voolukaabel sisse, siis on meil kanalite reguleerimine, nii, siis on mingi test videomakil olemas, siis on antenni sisend ja väljund muidugi ja siis on salvestamise jaoks on siin ühendus, kuhu saab panna nii öelda puldi, mis kontrollib seda, kui pausi või salvestamist taad panna. No ja ainukeseks tavaseks väljundiks on siin SCART. Nii et ja see on mul siin olemas. Aga ma pean parandan kõigepealt selle juhtme ära ja siis vaatame, kuidas ta töötab. Nii ja panemegi tööle. Siin on meie test tape jällegi. Meie telekas on sisse lülitatud, SCART juhe on ka ära parandatud ja nüüd ei jäägi muud üle, kus SCART siia ära ühendada. Niimoodi.
ja siis ühendada voolukaabel, mida on ühe käega päris raske teha. Nii. Nagu näha, siis ringib see ja kui ma võtan operate, siis lülitab ta ennast sisse, kui kassetti see veel hetkel ei ole. Ja nagu te näha võite, siis on see esiraam ka natuke katki, siin on ikka päris suur auk. Aga seda saab liimiga parandada. Võibolla on ta kuhugi, kas on peale kukkud see või midagi. Nagu te näha võite, siis ei ole see auto play süsteem. Nimelt ta läheb kasseti ainult natukene välja ja rohkem ta ei teegi. Et tööle saada, tuleb vajutada lihtsalt play. Nii ja nagu te rahvaite, siis läheb kasseti lusti sisse. Ja liikumist on siin märgata. Kõik töötab praegu. Ja pilt on olemas, samuti on ka heli. Nii et järjekordne parandatud videomak, mis töötab enam vähem 100%-liselt nüüd. Edasi kerimist saab ka teha õnneks. Ja nagu te näe võttes, läks ta pausi peale. Ja kui panna play, siis läheb jälle edasi. Nii et tänan vaatamast järjekordsed videod selle JVC videomaki ja salvestaja kohta. Nii et kohtume järgmises videos.